قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Делан Элчано боху хӀокху хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аша цхьаммо ийман диллина ма дац, حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Хьайна дезарг хьо хьайн бусалба вашана хьо дезаш вацахь, хьо дуьззина кхоччуш ийман диллина ма вац бохуш ву цхьа а. ХӀоккхахь вай хьалха а хьаха ма-дарра, дӀадоккхуш долу ийман, иза дуьззина ийман диллина вац боху маьӀна ду-кх иза. Иза ийман, яъни бусалба вац боху маьӀна дац, иза делахь кхоччуш дуьззина ийман дац цуьнан. Хьуна беза безаш болу хьайн бусалба ваша хьокъехь, хьуна деза дезаш долу хӀума хӀун ду? Муьлха хӀума ду иза? Уггар хьалха Ӏеламнаха хӀун боху, иза динан белхаш ду-кх уьш, динца доьзна долу хӀума ду-кх иза. АллахӀана муьтӀахь хилар, дика хӀума, АллахӀана тӀебоьдуш болу некъ, бакъо. И хӀума ша хьо хьайн бусалба вашана дезаш вацахь, хаалахь хьан ийман гӀийла хилар. Иштта цул тӀаьхьа тӀедогӀуш ду хьуна дуьненан белхаш, дуьненан ризкъ, дуьненан дика хӀума, масала, хьайна дика хӀума кхаьчча, хьайн бусалба вашана деза а, лаа а цунна хилийта иза дезаш ву-кх хӀора стага. Иштта вон белхаш, масала, динехь тиллар, галвалар, масала, Ӏесалла, хьуна ма ца еззара, иштта хьайн бусалба вежарий хьокъехь а хьуна деза дезаш дац иза. Дуьненан хӀума, масала, хьайн дегӀан дезаш доцуш долу хӀума хьуна дуьненан хӀуманца доьзна далахь, иштта хьайн бусалба нахана лаа дезаш вац-кх иза. Нагахь санна хьайн бусалба ваша хьайн цхьа вон болх, цхьа ца кхачам болуш долу хӀума, цхьа ледарло, гахь динца доьзна долуш и хӀума далахь, къахьега деза-кх хӀораммо и дӀадаккхар, и нисдар. Нагахь санна и диканна тӀехь валахь, нийса некъа тӀехь и валахь, тӀаккха вай хӀун дан деза, цуьнан накъостий хила деза вай, оцу хӀуманна тӀехь и чӀагӀвалийта, оцу хӀуманна тӀехь лаьттар волуш, иштта диканехь и соввер волуш, цуьнан накъост хила веза. И белхаш далуш ма дац боху Ӏеламнаха, цӀена долуш долу дог, цӀена дагций бен далуш а дац цунна боху и хӀумаш. Хьайн бусалба вашца цӀена насихьат ахь цунна дар, хьехам ахь бар, хьайн дегӀан дезарг, хьайна лууш дерг цунна лаар, иза цӀена долуш долу даг чуьра бен арадер дац цунна, амма хьагӀ, боьхалла, и ша йолу цамгарш хьан даг чохь ялахь, валь-Ӏиязу биллахӀ, далур долуш хӀумаш дац-кх уьш. Цундела хӀокху хьадисо вайна тӀехьоьху-кх дегнаш вай хьан цӀандан дезаш хилар, вовшийн юкъахь накъостий хила дезаш хилар, и билгало ю-кх вай нагахь санна вовшах дика болх лууш далахь, вай дуьззина лакхара ийман хилар билгало ю иза. Валлаху аӀлам.